Met a-daol-drumm, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta, kavout a rae dezhañ e kleve trouz daoudroad o vale war an traezh a-dreñv dezhañ, ta-ta-ta-ta-ta-ta. Treiñ a reas e benn ha gwelet a reas ar c'horn-eskern o tont war e lerc'h. Kroget gant ar spont e kouezhas semplet dirak e zor. Ar c'horf-eskern a gemeras tong en e zivrec'h gant kalz a evezh hag e gasas e-barzh al lochenn. Lakaat a reas e dok da sec'hiñ ha goude-se ec'h enaouas al letern e-kichen e wele. Ur melezour a oa chomet war an daol. Ouzh gouloù al letern e tizoloas ar c'horf-eskern pehini oa e zremm. Kregiñ a reas an dristidigezh ennañ ken a daolas ar melezour war al leur. Fellout a reas dezhañ mont en-dro d'an aod met.